Tässä amarlanerungaartumik pisassiisoqarpoq tamannakoonnaapikkoom nuannaautiinnersinnaavisiu. Tässä pisassat taam nalungilarput aalisarnuneqattaartoruissuarmi ingerlanikuuroqaammat qaammatikkaartum pisassiisarnerit atornikuugamut tas aaqqissuussinerit ataqatigiissarniarneqarneri aalisartut amerlassusaan sanilliullugit tas aaqqissuukkuminaasimapput minnoorngittumillaama aalisartut umiatsiaarsornikku imalunnaangallateqarnikkuam pinginnaaneqaleriartornaa eqqarsaatigalu taamaammat aaqqisutissatu innersuusutigisimasinnut tuani naaperiaasoqarnera nuannaautigisoruissuarput koinnaapikku Imaat saarultittas marloriaatingaingorluit pisassiissutiineqartamanna navianartorsiornerungila. Ja tas saarullun tungatillugu saarullit annertoruissuarma aalisarneqalernikууpput aamma ilisimaarivarpu kiunarlaqalersuni pingaartum avannaani upernaviangullugu aammalu upernaviavannaangullugu saarulli pisaaneqartartut taakkua ilaatsigut imma uumasorsiuunik aamma nassuuia seruminaatsinneqartarsimapput taamaammat annertorium aam saarullinnik takkuttoqarnaaminnuangittumit qeertarsuup tunuani maat ukiariartorneran annertuum saarullinniarneq aam ingerlanneqalersu Tässä imma kisittisit taakkua amingaatiineqarpu kisianni ajoringilarsi saarullinniarneqqarsaatingalu. Ja saarullinniarneqqarsaatigalu aammuut innersuusuteqaaluarpuu 4000 tonsin pisassiisoqassasoq taamaammat nammineq uut naliliinertungavingalu saarullieqqarsaatigaluit tassan pisassat maannakkut inissinneqarnerat taamat isikkoqartillugu ukiam pissanganassuaam ilasariaqalissanersu maluunniit naammassanersu qaleqalittassat eqqarsaatigalu qeqertarsuut nuane qaleqallimilliartorput taannartaa eqqarsaatigalu koonnaapikkoommi qanuisamaqarpis tassuunutiga tas taannarpia pillugaami ilisimaneqartutuut imma titarnili nikkut killeqangittumi aalisar titsilernisartaan koonnaapikkoom nammineq akissussaaqataap fingiumannagu kattuffiunalunaarutingeornikuua pissutigalugu aqunneqarsinnaasumi aalisarnermi ingerlatsisoqarnissaataan uut soqutigisarigatsigu taamaammallu uannaaperiaanertu isingivarput killeqangittumi aalisarnerup killilimu ikaarsaariartuarnissum pisasqappatsinneqarnerat Henrik Sandgren quana takkukkavit